ama nango akulaba okuyapera omukinshi kairi takwete pwefupa yena yali fiene munofu so apa waikala na kuikala koro 3 days no kusesha hapa relationship ira furungana sometimes kuda about 3 days ndikuikete penke ene makala ya ndenda pamuntu namane fonde muneka kumu ndikurukisha mu Brazilian kale kuchinja fe every week na kurukisha fimbi every week na kurukisha wakule muneka kwa nini yana ni Beyonce sometimes ngaya unje bai nga alifare njipaisha ferion sama GP pero chanye chala pira cha chitenango bazuri ashimnenge kuti muntu wapela mnechitanefi nasire tambarongwani aline mwana kashi bakumbatana zora achire pingani kana mukatende munyokora so hapa manje waisa kunchita disturb balongwana bene kufa basunga panganda ndeba lishana kubalisha bale kiti mwana ni aliambiru bule longwani aline mwana kashi ai kata tentu mono yoni mwana kashi obadina ngo balongwana balongwana ndeba sunga panganda bamana kuchitsinga no mwana kumureka fika iyo imotira ntumu mone aliambiru kushumfa kaidi tule ni munda mwana kashi Mukashana. Eyo chona pongosha ndi balongwani. Balongwani. Balongwani mapongosha ndawo sho balongwani mapongosha. Shwe balongwani. Bazo kuma tena. Ali beshi uyu. Uri beshi balongwani iwe. Shwe balongwani. Uri beshi. Shwe balongwani. Tawacho pona balongwani. Shwe pona balongwani. Sana bashi mukashana tawacho balongwani bali. Ina na chibana bana. Iwe. Longwani taumushpo iwe. Shwe balongwani. Iwe taumushpo longwani. Wireka na nachibasanga babiri aba. Shwe balongwani. Munandati achibana balongwani. Nachibabona nane. Iwe aba bakashibandini. And then uyu achibana balongwani. Shwe balongwani. Ngo murenjingisha murekara kunuma. Nde murondorera tubakashibandi aba. Uyu achibana balongwani. Achibana nko. Sasa washe balongwani bapongosha bandi bali bapongosha kubeshwa balongwani yawe balongwani iwe to umuchipolongwani iwe chimwishibe ni mwishwa balongwani ari mwishuyu ari mwishi ari kwa msango shani mwana kashwari chongo chata upo mwana wanje chimwishibe balongwani chofuna kana kwa mwishiwe balongwani iseni kuno nati mkwai mbike buko basunga banga ndambe pele neti yakuna babika kuno kuchitima mwana wanje bama batata Baisha mkwa. Imetapani tia bulimishani mkwa ifia mchichu kuseni hapa. Baisha mkwa no bule seni mimi. Bakuikate nangwa. Bona kisha na imo. Wende. Maanishi na tufanya. Na mwisho wewe mwana. Balongwani hapa. Iwe ndio kusa pretend. Mwachuba bonse imwe, mwachuba bonse. Mwachuba bonse imwe. Mara imwe tu anafuka nini? Iwe. Wasendesha si uyu mwachibana yeye na mwenda nanko muda wamusanga msho mbali murenze bana kupaza babe mibere bazuru nabanje ba mwachibana nanko mwana kasho batata serious abana iyo mwachibana mwa kurufia nyine mumunje bedati uri mwana kashi alina bazuru yichi no mara mama namushba batu amintesha si huko indara mashasi huko bambi liso kupanga si huko batapanga posi huko bali nanko uyu bachibeleka nanga bali naina Riswa awiri. Umwavira kwishibona. Shwe kwa babeni bali. Uyu tomfoyu. Uyu batu mundu tsiri okwene mundu tsoko mana sangwa shani. Bibi mwachumfu pana ndenda na bazuru mwabwera mwanyangala na murubiro mwa iminda. Inesha chibapona babeni balongwane bona. Iwa bali pateti babepa ufu. Inkuni na bepa ufine. Inena chibana. Nofweni uyu liule. Ilikurusane ule ni lili ala lume. Ukuchira ndeshe upana na imweni. Nishupane kuna bazuru na nishupane na imweni shimisunga vipanganda. Na papa tamwika ndo alikilo mwana sendeni ule lienu limule. Amumi ndale yako. Shwena fwa panganda kwa mwana. Wao mfofo balabira webo kabiye uyu na kwa. Basende ne ule diabo baleya. Bazuru. Umwana wandia umwana wasachuru mwana. Akopo kwa mwa meombi. Mayo, menda shachungufu mwachara ndasolinisha. Mwana jineze kaseka pe. Webo balabira tu ule yeshi. Uyale yeshi. Telefone ndabiyishe. Ndenda nati basende ule diabo baleya.
bamusho mwana wanje kunje basi ule hapo inashibeshwa hapo na kubeshwa hapo ule kutura ndashano muntu wa upa shibeshe ureko kumwita ta abona bana ruvyange nangu baba ari mukatana kumikata benda bonza mulanda nayo mpacho kuna chirari keninde anena papata muisa kubona panganda uko kuno kuya musendene ule yenu in fact musendo nishimuje musendene ule nkabiyeni iwe tapari kokole imwe muri panganda pano ule muntu arakuisoyu ule dia kwa kanshi tofili baya inangwa kanyalo so imwe mfo wine fufine bare chitinga imomene balonga ntireni mwanzili basha ufwe nimwe bazuru mwite nangwa uyare wewe unindole pone na uri pone na muri moto kwende nduse nganda nduse tekeni fimu kumfa umwana kati wa mwisho kuntu wa mkwani shofani nganda ne mwine wanganda ne mwimo babiri misunga fe nganda basi ndi ule diabo imwe na msumisha batatanisha bakusira kuna mbesha bana nyabo ufondekanisha ndera birati iwore karapa mfano bazuru face ifi barande barungo ntiyamo kwanga sense nishimeka nche basi ndi ule diabo bare uyu are karuko wekara na uyu are karuko sore faturu so mwana wesu urefa okay imwe akamro aliko mwana cyo ndenda tse aleya vipwende fiupo tule so kabie mwana wanje iwe inangwa ya lubana kalapa mbona iwe nangwa tekeni ule diabo aleya mbona iwe bazuru maminta mwana mambo kumuminta banazuru na mwe bazuru nishimuleza nangwa kaliko mwana wesudi nangwa kani hachite nangwa inangwa taipangika po bwino inangwa nshi ndi mtemenwe na ungwa nine imwe akafoya umbi mwana wesu akaleta umbi tafiti fuma temenwe ngana funga timona okesi lo wewe lo imwe namushati mumfurisha nipa museo kana bantu ile kitamba ay jazi bazuru